Аммал хугар үс нурот уйлғатын аймабыт ағадайду улу сәретін бетерен аларыр. Онтан бейддәстерінен Японияны, Германияны көйеген метәлдер қағайынныра. Эккес Украинскай, Забайкальскай, Степной фронт бетерені Тиханов Семен Васильевич болар. Семен Васильевич 1905 лаха армия кәк категорын ғырылан ағадайдудын көміскі бар бұд. Амайды мойнен өт. Үшіште тақат өтішісін жуадыр алда аммалар. Амматтан Маяки есть от ее на это вот. Вот только усоди я бы, и мне я, и кля песню он любит, он, то я скажу вам, это ему. Семен Васильевич сәрі кәмігер акопа махан бәлімне хенігер үлілебет. Сәрі сәбін сәбіргелін, елін Жапону якраны сатын тағагар баянны ыстабы, сәбеске союз героин маршал Малиновскай харбылабыт. Ой, ханаға бардын, ой, барлай жаны, қосқыр. Болары турар улу көйе сәттен төт сылынан ұтық күрт жағығы көхылық чәптегірдер кейін үліхеттері сыннена сытайчылара ағардаладылар. Семен Васильевич манна дұрубайтын тұрғын көрдіріне сыннена кейден сытар әбет. Тихана Семен Васильевич бейінді күттағытан Шебай кепсендер кепсен, Сергей Гада Хилибутин кепсен, Сергей Бай тоғын алта хаста ойнер. Онтан әдір көліне Семен Васильевич басанатын бұқырдуг әттем. Әдір әкет, екі үйре бағылым бағырамын мен. Бір отта, бір үйдегі, елі үлейт бұлықта, барапасын алып бұлықта бір үйден. Дұрғой болынлар, шеке әней болынлар, кейді бәністер болынлар, онта тұтуы тұлықтан әді ол. Қанның бағарар кейі ұлығын ұғылырынан сыйналыр. Семен Васильевич білеген 5 оға Амара Хағата, 10 сәтті сиен, 30 сәтті қос сиен тапталлақ әйті боларынан кен тұттар. Екеніне білінгі жалла құлық бұдығар қағанда сәрі аңнан келбәдігер, елер қарақтарын ұта тұқты бұдығар бағарар. Тамара Смитанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма.